Helo bawb, mae Aaron wedi gofyn i fi rannu rhai pethau gyda chi i weddio drostyn nhw sy'n digwydd yn y byd. Felly dyma fy rwati gadw'r fideo'n fyr. Yn gyntaf, Wuhan ei hun, dyma lle ddigwyddodd a dechreuodd yr holl sefyllfa yma, y salwch yma. Mae yna 500,000 o Gristnogion yn ddinas Wuhan, a mae gweinidogion yna yn sôn bod nhw'n teimlo bod eu ffydd nhw i gyd wedi bod dan brawf dros y misoedd diwetha. Ond ar y llaw arall, mae yna gyrfau gweddi dyddiol yn digwydd sy'n para 2 awr ar y we, ar Zoom ac yn y blaen. Felly dyna her i ni. Ac un gweinidog yn sôn am Nineveh, bod Duw wedi bod yn raslo'n tuag at Nineveh adeg Jona, gyda ychydig iawn o bobl cyfiawn yna. Ond nawr mae miloedd o bobl Duw mewn dinasoedd fel Wuhan ar draws y byd sy'n mewn sefyllfa anodd iawn allan ni ofyn i'r arglwydd am raslondeb. Felly, ambell i beth yna i weddio drostyn nhw. Rhywbeth arall yw Iran. Mae carcharorion wedi cael eu rhyddhau yno, ac llawer ohonyn nhw yn garcharorion am eu ffydd. Felly allan ni weddio drostyn nhw wrth iddyn nhw flasu ychydig bach o ryddid am y tro cyntaf am amser hir, y bydde'r arglwydd yn ei adfer nhw, a bydden nhw'n defnyddio'r amser yn dda i weld brodyr a chwiorydd yn y ffydd a'i teuluoedd. Ac wedyn y trydydd peth yw byd cenhadaeth fyd-eang a cyfieithu'r Beibl yn enwedig. Mae'r newidiadau hyn, y lockdowns yma wedi golygu bod miloedd ar filoedd ar filoedd o weithwyr cenhadol yn fyd-eang wedi gorfod ffoi eu gwledydd a dychwelyd adre, yn aml iawn ar frys. Teuluoedd cyfan, pobl o bob oedran yn ceisio dychwelyd ac yn gorfod. A mae hwn yn arafu cynnydd, mae'n arafu gwaith, mae'n gadael yn aml iawn cydweithwyr yn y wlad, heb gymorth, heb ysgiliau, ac mae'n llawer o'n cyfieithwyr ni yn fyd-eang yn y grŵp bregus oherwydd eu hoedran, yn ewedig y rei gyda'n mwyaf o sgiliau a profiad. Felly, ar y wyneb, mae hwn yn mynd i gael effaith ofnadwy ar gynnydd gwaith cenhadol, ond ni'n gwybod bod Duw mewn rheolaeth a gallen ni godi'r holl bethau hyn iddo fe. Diolch.